Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана Дала мукъалахь Халитов Хьасан тӀаьххьара чат чохь шен бина кхайкхамца, цу кхайкхаман жоп луш видео дӀаяздийр ю вай. Шайн хаттар юкъа ма-даллара довзийтар ду аса, 2002 год, 92 год бохуш, цхьа лаца тӀам боцуш, дӀахӀотто бух боцуш, юкъадаьлла хӀума ду-кх вайна юкъахь Ӏийса ма диллина. ТӀаккха адам кхеташ ца хилча, адам цу шекона дуьллуш хилча, цунах кхетош жоп лохьа, цхьа атта маттаца аьлла, иштта дехар дара, тӀаккха иштта кхайкхам бара арабаьлла Хьасане тӀаьххьара чат чохь. Цунна леррина яздеш видео яра. Уггар хьалха суна билгалдаккха луург хӀун ду, хьо муьлха конституци тӀехь ву, 92 год я 2002 год я, сайгахь аса конституци тептар ца хиларе терра, тахана Дала мукъалахь хӀара ши тептар оьцур ду, хӀокху шиннах пайда оьцур бу аса, хӀара ши цӀена ши тептар ду. Масалан, хӀара къолам бу. Аса и цокъ дӀаязйо. Конституция 92 года аьлла. Яздеш бац дона. Ну, делахь хӀума дац иштта. ХӀа, масалан, хӀара вай арадаьлла, вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, Конституция 1992 год, хӀара къаьш дац ца хаьа суна, иштта къастийта хьуна. И хуьлуьйтур вай, масалан. ТӀаккха закон 2002 год. ХӀара оцу чохь къаьстина хир ду, аса объектив юххе доуьйту. Иштта конституци я закон аьлла хӀара тайпа тептар хӀокху дуьненна тӀехь дац шуна. Къуьйсуш дерг хӀун ду хаьий, хӀара тайпа конституци дуй, я закон дуй аьлла, иштта арадаьлла тептар дац шуна дона. Дан хӀун ду? ХӀокху тептар чохь, 92 год тептар чохь, хӀара закон, масалан, хӀара хьадиллича, цӀена тептар ду хӀара, нохчийн конституцехь 116 статья ю шуна, 116 статья. Иштта арадаьлла тептар ду иза. И арадаьлла долу тептар чаккхенгахьа тӀеяздина мох муха хир бара? И хьалхара мох хийцина оха. Меттара хийца дагахь ду тхо, я хийцина оха. Я цу тӀе тӀеяздина цхьа мох, иштта и цхьа мох бен бац. ХӀара 2002 шо, 2002 год, и мох бен бац. Цундела хӀара кхин цкъа а боху аса, иза ши тептар дац шуна, хьо хӀокхунна тӀехь ву, я хӀокхунна тӀехь ву баха. Цхьа тептар ду, кху тӀехь тӀеяздина могӀа а бу 2002 шарахь, 2002 год закон, хӀо тӀеяздина. ХӀо тӀеяздина а бац иза. ГКО олуш цхьа институт ю, военное время йолчу нах дуьйна йолу, Комитет государственной обороны комитет ю иза. Цхьана ханна юьллуш ю и комитет. Оцу комитет чохь кхоьллина закон ду иза. ХӀокху чу и дала, и закон хӀокху чу дала, шен цхьа бан безаш белхаш бу дона. Ткъа дуьненна тӀехь вай пачхьалкх кхоьллинчул тӀаьхьа юха тӀом бина вайгара дӀалаццалц диснарг хӀара тептар бен дац. ХӀинца ас жоп лур ду, хӀунда оьшуш ду и конституци, Ӏаддитина шарӀ хӀунда ца леладо бохучаьрга, я цхьаболчара боху, шу бусулба а долуш, дуьненна гергахь шаьш демократаш ду гайта гӀерташ. Конституци леладо, шина гӀанта тӀехь хиъна Ӏалур вац боху цхьаболчара. Иштта кхета цхьаберш цунах дона. Вукхара боху, вайна цкъачунна и бен некъ бац, цкъачунна и дина юха дӀа а даьккхина дона, и дийр ду боху. Иштта нехан кхетамаш бу-кх аса буьйцуш берш. КхоалгӀачара боху, шу харц ду, и кхоьссина дӀа а дахийтина, шарӀ бен хила а ца деза боху. ТӀаккха ас кхетадо цунна, хӀара хӀун ю, хӀара конституци хӀун ю. ХӀара вай пачхьалкхе, масала, хьан цӀа хилча я квартира хилча, оцу квартире орден санна, вай пачхьалкх ордер йора дона. ХӀара вай пачхьалкх ордер, цунна кехат ду-кх хӀара. Машенийн дона, техпаспорт санна кехат ду-кх хӀара вай пачхьалкхе. Машен я пачхьалкх вайгара дӀаяьккхина, я ялчкъийна дона, тӀаккха и хьан юхаерзо хьоьга хӀара кехат бен дац, масалан. Оьший вайна тӀаккха хӀара кехат, хӀара конституци, я ца оьшу хаьттича, масалан, хӀара французский паспорт ду. Оьший суна хӀара кехат, хӀокху махкахь ву вехаш волуш, я ца оьшу? ХӀара ца хилча, сан дӀайолуш йолу бакъонаш, со хӀума вац кхузахь дона. ХӀара хилча, сан хуьлуш йолу бакъонаш. Со цхьана хан бен кхузахь вацахь, хӀара суна оьшуш ду-кх хӀара кехат дуй. ХӀара ца хилча соьга ког ца баккхало, болх ца бало, напха ца даккхало, доьзал ца кхабало, хӀумма а ца дало-кх соьга дона. ХӀокху тӀехь жаӀарам яц кху тӀехь, хӀунда аьлча светский пачхьалкх ю. Амма цхьа шайн светский цхьа символаш ю кху тӀехь дона. ХӀорш йолуш уьш кисана а дехкина, цхьайолу пачхьалкхаш кхуза Европехь, къаьсттина скандинавский пачхьалкхаша, Швеци, Финлянди, Норвеги, Дани, жаӀарш йолуш ю уьш тӀехь дона. Уьш иштта кисана а дехкина лелаш ду вай дона. И жаӀарш тӀехь йолу мага а мегаш. ТӀаккха оцу вай конституци тӀехь иштта вай пачхьалкхийн документ ду иза. Цу тӀехь жаӀар яц, цу чохь долу цхьадолу законаш шарӀица ца догӀуш ду, дукха дерш догӀуш ду. И вай пачхьалкх юхаерзаяллалца шина гӀанта тӀехь Ӏар дац, йоккха Европина ваьш чӀогӀа демократаш хетийта лаар дац. Иштта хӀара паспорт санна, хӀара кхоссий ас дона, хӀара паспорт санна, вайна цкъачунна оьшуш ду-кх хӀара дона. ХӀара кернаг вай доккхийла дац, и пачхьалкх юьллучу хенахь, машен ечу хенахь машенций техпаспорт арадоккху, пачхьалкх юьллучу хенахь цуьнций иштта арадоккхуш цунна закон ду. Вай тахана кхуза аренца вай къоман кхоалгӀа дакъа бен доцу, вай цхьа а керла тептарш даха йиш йолуш дац вай, я тӀе хӀума дӀадетта, схьадетта йиш йолуш дац вай дона. Иштта оьшуш ду вайна и конституци, вай пачхьалкх, вай бакъонца вай хиллий, вайгара харцонца дӀаяьккхиний хаийта дона. И цхьа агӀо ю цунна эшар, шолгӀа агӀо ю цунна оцу пачхьалкх юхаерзо цхьа къахьега дезаш цхьа нах ма буй, кхоллаеш цхьа орган ю, и органаша пачхьалкх меженаш ю-кх уьш дона, уьш нийсанаш муьлха ю, муьлха яц аьлла, и къовсам къасто, ахь шарӀе дилча шарӀо дона, аша муьлха бух тӀехь кхоьллинера Ӏедал, хӀун бух болуш, хӀун Ӏедал дара аша кхоьллинарг аьлла хетча, тӀаккха оьшу вайна, хӀунда аьлча хӀокху вай 2002 боху тӀехь хийцина цхьа статья ю, бусалба бух тӀехь ю пачхьалкх аьлла, сайн дешнаш аьлча. Паччахь дӀа муха хӀотта веза, парламент муха хӀотта еза, судебный власть муха хӀотта еза, цара юкъаметтигаш муха лело еза, и дуьйцуш хӀокху тӀехь 116 агӀо ю, 16 пункт ю дона. И агӀонаш хӀара закон юкъадаьллачу хенахь, цо уьш дӀаяйина яц. Цо дӀаяккхаеш, и закон юкъадаьллачу дӀаяккхаеш цхьа масех статья ю, зударий бакъо, божий бакъо, цхьаьнатера бакъо ю бохург, кхин цхьа масех шарӀан дуьхьал йогӀуш йолу бакъонаш эр ду-кх вай кху тӀехь. Уьш а дона, хӀара закон юкъадаьккхинчул тӀаьхьа, 2002 шарахь, цул тӀаьхьа Ӏабдул-Хьалим вай паччахь лаьттина волу, цо парламенте дона указанеш луш, омраш деш, дӀанисъе иза конституци бохуш, иштта лаьттина ю иза дона. Цундела, ну, уьш йоцург вуьшнаш цо ша къобалъеш лелийна а ю. Тахана вай парламенто ша цхьа муьлхха а дона постановлени арадоккхучу хенахь, аса конституци чуьра дона муьлхха цхьана статьяна тӀе а тевжий, и бух балош, иза закон долу дела, иштта арайоккху иза. ТӀаккха кхин волу пачхьалкхан куьйгалхочо дона, иштта оцу конституци статьяна бух тӀе тевжаш бен араяккха йиш йолуш яц. Цо гойту массо а тахана вай Ӏедал меженаш ю боху нах а, куьйгалхой а оцу 92 годера конституци цхьаъ бен йоцу конституци тӀе а тевжаш, цара болх беш хилар дона. ТӀаккха цигахь и ша хаттар нийса ца хуьлу, хьо муьлха конституци тӀехь ву, 92 год я 2002 год боху дона. Конституци цхьаъ бен я яц, я и муьжалла цхьаъ бен дан а дац. 2002 год да иза ГКО-но даьккхина закон ду, в рамках ГКО, в рамках военного времени дона. ТӀом дӀабаьлча, цунна бух тӀечӀагӀбан а безаш дона. И долуш дерг ду, и долуш дерг хӀунда бах бохуш верг харцо езаш дерг ву, лаам тӀе гӀерташ дерг ву иза. ТӀаккха лаам тӀе кхевдчи, лаам тӀе хӀоьттичи, соьга хаьттича, суна юха нийса хеташ дерг хӀун ду? Цхьа хӀума дара-кх хьахаделла дона. ХӀокху 2002 год тӀехь хьо вацахь а, и лаам оха гучубаьккхира аса, Сайд-Ахьмада, тхо Делан шарӀ тӀехь ду, тӀаккха Делан Элчан суннат тӀехь ду аьлла дона. Иза-м хьан а олу аьлла, иштта бехке диллира тхуна. ТӀаккха тхан дин, тхан динах долу кхетам, тхан ийман, тхан Ӏакъидат а 2002-чу шарера закон тӀе тевжича бен дона, цӀанлуш дацахь а, и тайпа ор йолу таг а суна нийса ца хета дона. Дин 2002 годера законца дуста дезаш дац, дин а оцу стеган дона, цуьнан Ӏакъидатций, цуьнан ийманций дуста дезаш ду, цуьнан дин довзарца а дуста дезаш ду, цо дин лелорца а дуста дезаш ду дона. Цундела оцунах и условие хӀоттаяр ша нийса ца хета суна. ТӀаккха хӀара конституци соьга хаьттича, сан лааме диллича, дӀаяхана и истори дона. Керла заманахь а Росси юха а йоьхна, масалан, бах ас дона, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь а, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла а ца хета суна. ХӀара дона шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори. полкаш тӀе дохана, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина шен гуттар а шога волчу хӀора пеша дахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац, кхунна хӀун ду, хӀара цхьана хенахь пачхьалкх хуьлуш цунна бухе диллина закон ду хӀара. И пачхьалкх вай хьакъовлуш йолу дела, вайн цкъачунна оьшуш ду хӀара. Мохк хьа а баьккхина, вай пачхьалкх юнехь денде доьлча, и пачхьалкх, Дала ма боху, вайн къоман ма еза, нисйина, иштта цуьнца и закон нисдина, керла конституци, я керла дустур, я керла низам, я керла дохана цхьа къанун, хӀун аьлла вай цунах дохана. ТӀаккха иштта хила ма деза шарӀеца доллушехь дохана, хила ма деза шен оцу Делан дин тӀе а тевжина дийр ду вай иза, хӀунда аьлча 92-й годехь оцу Советский Союз чуьра арабевллачу нехан иштта хила хир бац и кхетамаш дохана. ТӀаккха вайна кхетам а болу, вайна оьшур долуш дац иза дохана. ХӀетахь оьшур долуш дац, тахана цкъачунна оьшуш ду иза. Иштта ю цуьнан объяснение оцу. ХӀокху закон тӀехь вацахь, хьо динехь вац бохург а харц ву. И шиъ конституци ду моттийчу нахана, или шайна моьттинарг а иза а харц ву, дац шуна дохана. ДӀахьо элла шуна, шиъ закон дац шуна, закон цхьаъ бен дац шуна, вайна иза тӀаьхьалонна Къуръан санна дохана даздина меттах даккха йиш йоцуш иштта а дац и вайн гергахь, иза вай пачхьалкх юхаерзо, вайна оьшуш долу дохана, вай государственное имущество эр ду-кх вай, вай государственная недвижимость, вай пачхьалкхан бухахь долу кехат ду иза дохана. Иштта бу цунах болу кхетам, иза тахана шуна дӀадовзийта лиира суна, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.